Ascurta una cosa, poi a sa fini is berbeis ddas eis agatadas? Ascurta, furint is dexi 'e dì E così si seus postus de acordiu de monte de su costau 'e Monte Armidda fincas a sa strada, a sa strada chi andat a Nùgoro, unu 'onnia cincuanta metrus, no, e caminaus aici po biri sempri chi agatiaus custu bestiamini beni firmu, no. E seus arribaus a pissu 'e istatzioni de Biddamanna, Saraxinu. Saraxinu, in s'arte Àrthana. Oh, s'arte Àrthana. Propriu strèmina incuni, Gairo cun Àrthana. E immoi cuddus, sa genti chi fut, nosu per esempiu no, allegant s'unu cun s'aturu, nc'est parit arrastu un'ora, parit intendiant cussu movimentu de ricerca de sa genti e chi no cuddus funt lompius a incuna, castia, a mengianu Po si pasai ant in unu groni in cussu monti in pissu de Saraxinu, ant gronau sas berbeis in su groni incuna e ant mùciu e s'ant fatu una suppa de de pane 'e trigu cun pani e chi ndi teniat pane 'e trigu a cussu periodu, cun pani, prontus a papai furint cun sa suppa pronta no E ant bitu custu movimentu de genti, ant lassau stai totu e fuius si funt, si funt, ant, non si funt sparius e nosu s'agataus is berbeis solus ancora. Ma cantu furint is berbeis? E is berbeis iant essi totu una un'otantina. Otanta. E furint is suas e poi de de su cumpangiu suu. E nosu, is mias furint de su cumpangiu e ndi portiaus una pariga de atra genti puru, de un'aturu proprietariu, cumprendi. Dus ominis incuna totu s'annu, o dus annus, ma cuss'annada mala s'at portau propriu a l'ultimo estremo. Ascurta, e poi va bè ddas ant agatadas e. E ndi ddas ant agatadas e tandus e ndi ddis ant portadas torra a bidda, nd'ant mortu unu o duas parit ca est, e ant fatu festa, no. Deu fui pascendu cuddas crabas e seu rientrau scurigau. Sa festa fut giai fata, ma non m'interessat de cussu, sa festa, non m'interessat ca fui cuntentu ca ddas iaus agatadas. E comunque issu fut pascendu is crabas de cussu nc'at nc'at fatu sa trassa po. E poi fut benniu a sciri issu de custa cosa, dd'iat dd'iat scopria custa cosa dopo. Dd'iat scopria poita ca poita ca iscis ita custu fut talmenti unu unu de cuddus chi chi ddis praxiat ddi praxiat solu a papai sa cosa 'e is aterus, ladru, po cussus furint sempri in festa, ma nd'ant passai famini. Deu apu testau sa fiurra cota, tui non dd'as papada nemmancu, deu sa custu m'at fatu testai sa fiurra chi chi coiat po dda papai, cumprendi? Ma a ite puntu fustis. Cioè mancu is animalis ndi tocant de Mancu is animalis ndi papant. Mancu is animalis ndi papant de sa frongia, poita ca est velenosa e no est gustosa, est solu velenosa. Però is animalis dda dda connoscint prus de nosu sa cosa. Però custus, cun custu dd'apu sperimentau 'eu, poita ca ddu connosciaus ca fut talmenti ladru, aici s'aviliat po dogna cosa, difati candu fustis pascendu in gennaiu s'annu etotu innoi a palas de Pauli in Serra 'e Scala fui solu 'eu e castiandu sempri su bestiamini chi portiaus E castiandu a cussu puru ca, cussu poita ca apu nau, custu est firmu ancora e nc'at passau una pariga 'e erbeis in unu camineddu chi chi a una propriedadi chi ddoi fut de de Olias no e fut incuna studiandedda e poi m'at betau, o Sarbadorì, ti ddus sciurriu cuddus pegus chi nci funt colaus addai Torrendeddus torrat, però apu nau, custa custu volontadi chi tenit, apu nau custu calincuna cosa, ma dd'iscis cantu est abarrau, cincu minutus andai a nci furriai is berbeis e a torrai, prus no est abarrau, in cussus cincu minutus nd'at boddiu un'angioni e dd'at isgargannau e picau, nd'at bogau sa massaforti e picau una mat'e ogiastru Totu boscu, poita s'erriu totu prenu 'e boscu, non si biiat nisciunu logu, però nc'est torrau acantu a si ponni in sa stessa positzioni chi fut chi fut primu, no, po fai biri ca. At furriau is berbeis at fatu una bella atzioni. Però fut po cussu chi ddu faiat. Apu nau, custu non mi non mi nci passat a mei. Fut ora de si ndi 'enni a bidda, cussu ndi 'eniat a bidda cun is crabas, nosu corchiaus ancora. Candu ndi benniu fut iscurigau, ma però fut fut ancora luxi beni no. Deu apu nau, imoi de castu de castu chi agatu calincuna cosa. Circada a s'erriu. E agatat E agatu e agatu circandu circandu castiandu fatu s'erriu apu nau ma non nc'est nudda non si bit nudda. Unu stiddu 'e sambini in pissu 'e una perda apu nau, oh no però custa est sa prova ca non nc'est su reatu fut giai fatu. Figu andat acanta 'e su cumpangiu, nau beni ca nc'est custa situazioni aici. Est andau, at castiau totu beni e ddoi fut s'angioni picau in una mata 'e ogiastru in s'erriu. Ah su disinfatu, custu fut unu sabadu a merici, su disinfatu fut dominigu, cumprendi, depiat torrai a Ancona a pasci torra su bestiamini Paris cun nosu, sa pastura fut fut uguali, fut in comune, era pastura, crabas e berbeis. E custu dicis ita at fatu. Deu mi nci seu andau a a biri a s'atera parti, ormai innia su cumpangiu s'est postu de guardia, at nau, tanti 'enit a mengianu po nci 'etai s'angioni a su a sa tasca. Candu est andau po po ndi spicai s'angioni, su cumpangiu si ndi stacat narat, ferma eh dicis ca ndi orrutu 'e pissa 'e mata custu, ndi orrutu 'e pissa 'e mata a terra, eh oddiu oddiu tirandusindi is pilus, ita apu fatu, seu rovinau soi, eh oddiu a su mancu at nau, no ddu neris a Sarbadoreddu a mei. Ah, mamma mia. E cuddu at nau, Sarbadoreddu Ddu scit giai. Est su chi ddu scit giai, prima 'e mei ddu scit. Eia, e cumenti fius, e cumenti E ddu podiaus essi fatu incriminau, veramenti, fatu incriminai, niente, nosu puru seus abarraus serius, ddu eus fatu giustizia de aici su quell'atto e eus lassau perdi sa situazioni, poita ca fustis prus sensibilis de cussu. E però e si ndi furat su casu in coile. Ma totu faiat custu, ma. Ma custu no. Cioè ndi faiat a dogna colore. Candu ti nau ca unu candu nascit cun cussu istintu de. De furai. De furai, chi non sa dì chi non furat no est cuntentu e mi narat su sa canzoni. Custu candu per esempiu tui pensa ca teniat una 'omu chi dd'at lassau su babbu, su babbu era di Gairo, unu grandu pastori E is atrus is atrus totu furint onestus, is atrus E cussu invece fut diversu. Custu fut diversu caratteri, fut a papai e bastat, a furai, e furat peri a su babbu furat, po papai cussu, si ndi frigat de is atrus. E teniat, su babbu iat fatu sa 'omu, innoi in susu, e poi ant dividiu sa metadi dd'ant lassada a cussu e s'atra metadi dd'at pigada un'atru. Cussu in domu non ddu teniat nudda, bis, deu una dì o duas o ia duas seu andau a domu po una cosa o po un'atra e fustis in bixinau peri nosu e e biiat in domu non nci aveva niente, teniant su lettu e non ddu teniat comò, non ddu teniat sprigu, non c'era niente, in coxina nci fut dus dus pratus picaus in su muru, perché la sa miseria non faiat su chi fut fendi cussu fut fendi solu schifu e bergungia e dinai non ndi biiat mancu cussu, funt morendi de su famini sempri, capito Sa pobidda, idem, aveva propriu s'intenzioni non de ddu currexiri a su a su pobiddu. Fut uguali a cussu. Ma uguali a cussu. No, ddu copriat beni. Fut circau de ddu copriri. E va, nci nd'at tenni meda. Nc'at postu a calari de de sa diga a Lanusè, cantu nc'at postu? E nci 'olit sempri po ndi calai fut peri facili, in calada E nci ap'essi postu ora e mesu, per esempiu, nci ap'essi postu unu mesi meda. E fut arribau stracau e mortu, beru, fadiau fut, candu fut arribau fut fadiau. E però, però non si ndi faiat contu tandu no, batu chi chi si sapiri pagu pagu godangiu e de de podiri. De podi biri cuatru francus, e sa primu cosa chi apu fatu cun cuddu ferru m'apu fatu is tanallas, totu deu is tanallas chi depiat operai in sa forgi, non nd'apu comporau mai, mi faia totu 'eu custas cosas. Iat imparau a si ddas fari is tanallas? Apu 'idu cumenti furint de acantu fui traballandi, ma no deu a ddas operai nci 'essiat su ferru, una 'ia chi no ddoi fut apu fatu unu ferru 'e cuaddu, castia, apu fatu unu ferru 'e cuaddu. provau a ddu fai. E però 'essiat totu, non bessiat lisciu, poita ca sa manu depit essiri lisciu, fut a ddu sciri fai propriu unu chi giai traballat. E apu fatu custu ferru comunque apu circau de ddu portai beni precisu e bessiu unu unu de de Tortolì, Pacificu Dessì si narat, custu custu mastru 'e ferru de Gairu chi traballat in Tortolì, 'essiat a Lanusei a ferrai is cuaddus de caserma e at portau una dì at portau unu cuaddu a caserma a s'oficina ant portau po ddu po ddu ferrarint cussus no apu 'idu cumenti custu maniscalcu callentat e at postu custus ferrus callentis ma cussu ddu callentiaus peri nosu po ddu ponni in pitzus 'e su cuaddu po dd'imparai po ddu spianai beni s'ubera E poi ai custu candu fut pagu pagu dd'apu nau, castia custu ferru, ite ti parit? Dd'apu nau a su mastru 'e ferru, apu nau, ite ti parit chi est fatu? Ah no andat beni, at nau, est ca unu ferru ddu 'olis prus largu, ddu slargas, ddu 'olis prus strintu, ddu scusis un'ateru corpu de fiancu e ddu stringis, ddu portas in mesura cumenti 'olis. Apu nau, andat beni aici. Ma e ma issu non podiat preguntare a su mere, a su maistru a cantu traballat. Ma cussu est abarrau, dicis, unu cuartu 'e ora callentandi cuddu ferru po ddu cambiai pagu pagu po po non donai soddisfatzioni. Ah, cussu non bo tando non boliat ci issu imparare de su su mestieri, non boliat. Boliat imparau cussu. E sa prova est ca ca veramenti at acabau a a a pigai su traballu chi chi ddi 'onau 'eu. Poita ca sa genti sa genti donniunu portat unu sentimentu e pensat de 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 moralità, ognunu at le sue idee e quindi cussu est tocau a si fuiri in Svizzera, capito? Tocau a si fuiri in Svizzera poita ca si nono innoi nci fut mortu 'e fame. At agatau sa fortuna in Ella, faiat peri, ma non faiat cussu puru, poita ca non narat ca non narat ca narat ca non potzu nai ca non teniat idea 'e traballai no. Ma però però non si mesurat de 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 tenni una dignidadi, fut furat donniunu, m'arregordu ca unu si nc'iat portau una verga 'e ferru ca depiant fai is progetus in campagna e s'iat comprau po fai is puntus, una verga 'e acciaiu, e cussu ddu segat e ddus stirat a marxu po fai biri ca furint longus e ndi segat pagu ndi stoddiat pagu pagu de donniunu e ndi furat unu puntu, ma diu mai a ite puntu fut, chi no e nci fatu brutta figura poita su meri at nau ma mi parit ca non torraus cun su contu de at pesau tanti e tanti non mi eh ma si consumat ca ponit a fogu, si si consumat c'est ma no no tanti no tanti e dd'iant sbergungiu calincuna, faiat traballu e e dònnia logu brigada, dònnia logu brigada, poita ca deu mi subengu una 'ia furint dd'iat denunciau a cussu de Mereu ca teniat traballu po fai Mereu ca non dd'iant pagau E cussu si cumenti si difendiat, at nau, deu tengu su registru su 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 registru bollau de de s'ufficiu, su registru e su chi su chi scriiat ancora depiat essiri una legi chi ddu depiat chi depiat donai arrexoni a cussu. Ma scriit su giustu però non scriit su sbagliau. E difati cun cussa puru, cussa impresa puru, sa impresa in Mereu, cussus ca funt prus scidus de cussu e dd'ant bogau in bergungia. E pigau si nd'est andau in Svizzera. In incuna traballat appena appena est a Fogna po prus prus de chessi chi guadangiau sa dinai, però no non biiat s'ora de ndi torrai a innoi, no. Po si fai biri. Po po fai biri ca iat guadangiau unu pagu 'e dinai e non ndi sciu cantu dd'iat abarrau, dus o tres annus, nd'enit a Inolla e si ponit cun machinariu, atretzadura moderna. a a torrai a fai su fabbru, cumprendi. E tenia su locali in custu negoziu chi est in Visenone, de cussus. E cando est torrau de sa Svizzera, però issu giai traballat po contu suu. Deu fui traballandu po contu miu, ca giai primu eu, ca fut in olla cussu, no, dd'apu ofriu traballu e a mei mi praxiat su traballu. Ma e inue dda teniat s'oficina issu? Deu? Oficina, un'aposentu tenia inniu susu, suau. Pagau s'afitu cincumilla francus e ddu pagau puntuali 'onnia mesi. Però depia bessiri sos dinai 'e s'afitu de cantu traballau, depia fui sposu, podis crei unu candu est giovanu a cussa edadi non podit biviri solu, la natura fait su sfogu E beh, certu. Unu pensat de si fai sa familia e totu. E deu apu fatu a sposu poi cun mia mogli candu fustis bagadius, candu fustis ognunu est andau a domu sua, ma poi non si podiat biviri aici, cumprendi, non si podiat diverti cumenti 'olias, perché tandu non si pagàt sa pillora no Eh va beh certu, a marolla, ma poi fut peri una cosa bella si fai est pensau de si ponnere de si coiare e de fai sa familia, però un'atera cosa 'olia sciri, propriu de su traballu, issu prus che totu ite faiat in prus che totu ferru de cuaddu? Sempri sa forgi, marronis, picus, orbadas, ferru de cuaddu, treminis, treminis, e ite non faiat, ferramentedda chi serbiat in domu, candu pensas ca apu fatu peri Dus calapingiadas, cussus, 'onnia una familia depiat tenni su calapingiada, poita ca funt pentole de cuddas de terracotta no chi 'endiant, chi s'usant, portant duas lorigheddas a ci imbocat su ferrixeddu aici, snodabili e ddu ddi calàt sa pingiada, poita ca non si podiat pigai de atra manera, ti depias calai cun cussu a si a si sfritai. Quasi finiu eh. Cincu minutus mi mi narat poita de su traballu nd'apu allegau pagu. A mei non m'annoiat custas chiacchieras. No a mei mi praxint, però marolla non est ca podu abarrai. Ascolta, no po po finiri, e sa genti pagat oppuru calincunu abarrat chena chena ddu pagari? Ascurta, deu Su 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 fastidiu chi passau eo godevo de soddisfatzione, ma su chi mi faiat chi non tenia su coraggiu fut a fai su pretziu, capito? Su pretziu deu candu candu poi si cumencias a abituai unu imparat peri a essi unu paghetteddu prus furbu e totu. E va bene, unu non depit narri su giustu. Ei, poita ca deu circau de fai su giustu, ma nc'est cuddu dirchiu Ddi narava ca candu murrungiat, donami su chi 'olis. Beh, ddi naras ca aici, segundu cussu, non ti donat mancu nudda poita ca tantu. Mancu su materiali, eh. Cumprendi? Tanti deu fui cuntentu. No, candu apu 'idu ca non mi donat mancu su tanti de su materiali, tocau a parai coragiu peri e ddi nai, no, deu aici no, mancai pagu 'olit traballau custu. Si si ses cuntentu su pretziu est custu tantu. Apu imparau a fai peri su pretziu, ma a fa a imparai veramenti a fai su pretziu apu godiu candu poi faia traballu de impresas ca fut tantu a chilu e tandu dda pesaus, pesaus su materiali e mi pagant. Ma e ite ite traballu faiat po po is impresas, ite. Faiant ringhieras, recintzionis de de traballu per impresas e nd'apu fatu a totu a is impresas de de Lanusei a totu, apu fatu traballu a a Talana, a Urtzullei, po serrai traballus chi custus pigant no, e poi ddu faiant cussus. E totu aici. A unu certu puntu seu erribau a a no scidia deu prus a mi tirai a su traballu, no scidia prus, però mi praxiat essi puntuali e po nai chi dda potzu fai, dda faciu, ddu faciu, chi no ddu lassu a perdiri, cumprendi Però no apu ingannau a nisciunu, ei ei già ti ddu faciu e poi non ddu segudat. A mei custas cosas non mi praxiant a ddu continuai, a mei mi praxiat sa seriedadi e sa puntualidadi, candu non ndi tenia circau de m'arrangiai ma po no andai a, figurati che ca deu una dì seu andau ca non tenia candu apu cumenciau a traballai, non tenia materiali, non tenia nudda e mi 'onau peri 'eu a bendiri ferru 'eciu no. Però custu ferru depiast circai in calincunu logu. I seu andau de inoa a a asuta de 'Iddamanna a su primu sartu de 'Iddamanna, ferrovia ferrovia e cun su zainu a pala po circai lompai a incuna cumenti seu lompiu, fui lompendi est passada una una macchina cun su rimborchiu, andant a ndi pigai su ferru 'eciu, su ferru, su scartu de su ferru a incuna. E ormai deu non nci podia fai prus nudda, apu ddu tenia cuddu e tocau a torrai a furriai e basta. Torrant a furriai in torrant a furriai in s'erriu, in sa dighetta chi ant fata, no. Mi seu atraversau incuna e apu agatau un'arrogu 'e cadena furriau, cadena su ferru de binti e fut anellas aici mannas, però custu bessit dus ferrus de cuaddu in dogna anella essit e mi nci dd'etu su zainu. E poi bia in basciu in s'erriu unu sogu de tundinu, apu nau cussu mi serbit a mei. Pigau po ndi ddu tirai e fut atacau cun unu bocioni ciumentu e chini ndi dd'ogat. E seghettu non ndi. E non ndi portau seghettu no, fut a cuddu 'etu fut, atretzadura non nd'apu portau no, poita ca tocat a andai beni a pala cun custa atretzadura. E craru apu 'idu cumenti fut, niente da fare, non ndi ddu podia pigai e basta, non fut incarafau cuddu ciumentu. E tando ddoi fut unu margini chi acanta nc'est tanta s'ariga, no? Nc'est tanta s'ariga de su de su de su cantieri Su Bacinu e totu, e poi dd'ant postu fogu. Apu nau, calincuna cosa ddu depit tenni ancora. I andu a forrogai cust'ariga E aturu, una soga una una funi de de arramini, una funi de arramini chi pesat unus dexi chilus, pulia giai poita ca dd'iant bruxau, dd'apu rotolada beni e nci dd'etu a su zainu. Andu e totu arrogada de lampadinas, spuntaduras de alluminiu e hanno circau candu su metallu era aici e ddu pagant discretamente. Beh, mi ndi pregu su trintacincu chilus. Ma comente faiat a sciri ca fut propriu trintacincu chilus? Ddu cumprendiat de su pisu? Su pesu! Ddu sciat. Candu seu lompiu a domu dd'apu pesau. E fut giustu. E deu apu nau custu, ma no, su pesu prus de cussu non ndi podia portai, fut giai grai puru e apu nau, ma però custu non ddu lassu nudda. E dd'iscis che sa notti no apu dormiu No apo dormiu. Poita fut cuntentu. Ah? Fui cuntentu. Cuntentu poita ca apu fatu su contu ca m'apu fatu sa giornada bona, beni, bona. E non podiat andare per un'atera un'atera 'ia? Ascurta, teniat unu unu burrincheddu su carrali, no, cuddu chi t'apu nau. Su chi su chi faiat de capu familia. Tenia unu burrincheddu apu nau, lassamì a burrincu ca mi mi serbit crasi po fai. E no piga piga. Seu andau cun cuddu burrincu su disinfatu, torra a incuna a a su su a su primu sartu e cumenciu a frogai beni Castiandu totu nd'apu portau un'aturu bellu pagu 'e materiali, no. Beh, andai e benni, andai a incuna e torrai, fatu totu su traballu, candu seu lompiu a bidda mi dd'apu postu a postu, su disinfatu, ca fut giai scurigau candu seu lompiu a inua, apu fatu su contu, m'apu fatu sa giornada duas bias a ndi andai pagu bellugu a fai sa giornada nulla. Capito cumenti. Ma e cantu tragada Coccineddu? E cantu podiat patiri de pesu? Coccineddu. Oh, de cuddus piticus ti 'olis chi nd'essit tipu berbexi, imoi non nci nd'at prus de cussu. E ma e cantu podiat tragare unu coccineddu cumenti cussu? A cussu cussu funt funt superstiti del lavoro. Adesso Ma unu quintali nci dda faiant a ddu tragari? Eh, dus quintalis nci ddu poniant in pissu e nci ddu tiràt e non si lamentant. Dus? Unu. Ah, unu. Unu quintali nci ddu tiràt. Però furint sempri sempri schiavus, at essi schiavu s'omini a cussu periodu, ma però est schiavu su bestiamini. Fustis is maistus de ferru in Lanusè, candu candu traballàt issu. Candu traballau eo nci fut un'aturu in Ollassusu, Cesarine Pau, cussu. fut, faiat su propriu ferramenta de de acossadura no, e temperada beni e donat su e 'onat su traballu veramente sa genti ndi fut cuntenta. E peri 'eu so andau a mi fai a mi pigai una farci in cuna, castia, una farci in cuna po mesu ca ancora non so fui 'onu a fai is farcis E appuntu cumenti sa farci dda dda. Cumenti dda traballat. Nosu non ndi fai, deu cun non nd'apu mai fatu, appuntu però cumenti cun orteddu de acciaiu e acossau ddu ddu passat s'arena e senza mancu castiai is dentis fiant sempri ugualis, lompiat a innanti si firmat s'orteddu e poi ndi torrat a fai un'aturu. Apu imparau a fai is farcis biendudeddu a cuddu ebbia e E dd'apu cunsumada però non fut andada beni custa farsa. Ma e comunque tra tra maistros de ferru non fustis gelosos, non est ca unu fut gelosu 'e s'aturu. Non fustis gelosos, non fustis gelosos. Tra nosu fustis sempri in paxi. E sempri in paxi peri cun cuddu, cun totu ca dd'apu aviliu duas o tres bortas, dd'apu aviliu, mi seu abarrau sempri in paxi. E seu in paxi tuttora. Ma su denai si lu nau fatzu. Eh beh, certu. Una un'atra cosa, ma issu at bitu imoi comente traballant is maistros de ferru, comente funt imoi is oficinas, e ite ndi pensat? Ite est diversu meda de comente traballiais bosatrus, de comente fut su traballu prima. Deu, per esempiu, deu ci, deu candu cumenciat a bessiri a fai portas, no, a fai ringhieras, Mi soi circai de mi rimodernai prus che totu de atretzadura, poita non nci teniat, non tenia saldatrice, non tenia, e m'ia pigau sa saldatrice autogena a carburu no. E candu, e candu si dd'iat pigau, in cali annu? Dd'ia pigada candu fua, candu fua ancora in Neususu, in su in su, imoi data giusta Sessanta. Ma dd'iscis candu fut? In su sessanta oppuru dopu su sessanta? No, prima 'e su settanta. Ah, prima de su ah. Poi praticamente deu candu in su settanta, candu mi fut morta pobidda mia, fui giai bivendu in Olla, cumprendi, fui bivendu in Olla e tenia giai cuatru piciocheddus, cumprendi, quindi quindi candu seu 'enniu andiendi a innoi Nci nd'est passau tempus, quindi est andada a pagu a pagu ma dònnia dì calincuna cosa si biiat e calincunu miglioramentu ddu faiat sempri, ma però su traballu deu no acudia prus a ddu fai, poita puru su sviluppu de depiant fai a gai beciu a ddu fai nou torra, ti podeis ca su traballu nci fut aberu là. E beh, iant fatu una 'idda de de su nudda. Iat pigau su traballu 'e su rimboschimentu, ca nci fut su rimboschimentu, e su brigaderi Occhioni si narat, custu si ocupant ocupàt sa genti, teniat prus prus de centu operaius de Orosei traballandu po ponni is matas E custu ddis acostàt sa ferramenta primu a custus e poi portant is picus ca ddus acostànt is atrus si o ddu temperat meda e si segat o si piegat o no ddu temperat nudda e e poi su chi faia 'eu furint cuntentus is operaius. Ma e su rimboschimentu pagant, furint puntualis? Eh, furint pagant puntualis aberu Oh, e tandu ddis ant fatu, dd'ant nau a su brigaderi, si funt lamentaus is operaius ca custus picus chi faiant innoi no andant unu 'eni e ca su chi ddu podia fai beni 'eu dd'iscia solu 'eu a traballai beni. Beh, funt bennius su brigaderi acantu traballau, at nau, guarda se mi li fai tu i picchi ti do cinque lire in più a picco. Ma de inue fut su brigadieri? E de foras fut. Continentali fut? De continenti, eh. E de aici eus cumbinau. Notti de acostai otanta piccus, capito? Traballat puru a de notte? No, de candu lompiant de merici ddu fut prenu 'e genti e totus Faint sa fila. Totu 'oliant faint sa fila, totus 'oliant brigau po si nd'andai a corcai peri cussus e quindi teniant iscudu a maju cussus e totu, quindi si scossant pigant su piccu e ddu acostànt e poi torra si torrànt. Ascurta, candu at serrau issu, candu est chi est andau in pensioni? Candu est andau in pensioni? So andau in pensioni candu fui traballando innoi. In cali annu? Si ddu benit? In su. In s'otantanoi. Otantanoi. Fut orrosciu, fut orrosciu. Orrosciu, orrosciu ca mi seu rovinau, mi seu rovinau a is manus, poita ca deu inveci chi mi stropiau tenia cuddu nastru 'e paperi, mi mi torrau a legai beni. Cioè cussu ddu facu puru deu. E. Ite arti fait? No, deu, va bè, imoi facu custu po traballu, seu traballandi cumenti giornalista, però candu fui prus piticcu agiudà meda a babbu, ca babbu segat linna, totu, gei dd'iscit, babbu gei ddu connoscit E fustis sempre in su padente, eucaliptu, e calincuna 'ia m'ingollia, no? E sempre tenia su nastru, sempre cun su nastru. Però custu custu de no ddu disinfetai, ca candu non si nd'agatat disinfetantis, deu nci busciau peri su peri su pruiri, su soli, sa ruina chi portau in manus. Beh custu effettu m'at cumenciau sa pissoria, a corant'annus m'est cumenciau sa pissoria, che una maladia a tessuto umano, no? In cui non nc'est. Est curpa de su pruireddu tandu. Est curpa de su pruiri, de cussu. Su diciume chi su diciume chi portas in manus e chi tui ddu copris cun il sangue, sa peddi. E dd'assorbit. Dd'assorbit, no. Quindi nd'apu buscau cussa maladia de sa de de sa pissoria chi so arribau a su puntu chi non faia a mi ndi isganciai su pantaloni po po fai sa pipì. Non ti cumandant prus is didus. Non mi cumandant prus is didus. E m'est tocau diretamenti a mi ndi cancellai de s'artigianau poita ca pagau is impostas e non podia traballai. E cumenti faias a afrontai custu? Ses cuntentu de su traballu chi at imparau? Ma de sa dì chi fut andau de mama sua e dd'at nau, ma deu depu cambiare vida, a sa fine est cuntentu? Cuntentu? Mi nd'at pagau su famini, veramente. E però ascurta una cosa, ma s'omini candu traballat est aberu ca est prus nobili, ca su diciu narat ca su traballu nobilitat a s'omini, est aberu? E aici est. Quindi deu chi pensu apuntu sa vida chi apu fatu deu ca non tenia mancu pantaloni in su fundu, a bint'annus cun cust'arti chi m'apu pigau de volontadi veramenti m'at tocau a si moviri a perula, però apu superau ca sa disgrazia de s'andada 'e pobidda mia, m'est tocau a mi coiai cun custa e cumenti custa puru at arriscau a pigai a mei cun cuatru piciocheddus chi chi m'iat lassau cudda. Però giai ia cumenciau a superai sa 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 mala. Dd'iat a consigiare custu traballu a unu giovanu, su traballu suu, su cussu chi at fatu issu. Su traballu e s'onestadi consigiu a totus e po cussu chi nau ca non tengu bergungia de de nai sa beridadi Perché è così che si vive felici. Deu non tengu nisciunus a prima, nisciunu cliente a prima, tengu duus ndi tenia cuddus chi poi chi non chi circant de pigai po puru sa sa rexoni, capito? Nci ddus apu bogaus de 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 cantu fui traballandu deu, ddus apu bogaus, nau, bai, baidindi.